Ananı zaten şundan versin. Şoslar özgürde. Tuzkanlarımız hiç kayda varmayın. Onun oruna tuzkanlara yemin biz. Herkes de varmış. Şere. Ой, кто-то зовут меня. Зонок!
Үйде басқа біреулер бар ма? Сізге көмектесетін дегендей. Түсініксіз жағдай болды өзі.
сәттіл өкіне. Егер ол шында да атыл қолында суға батырылса, оны әсөйінде қажет ұшан. Есесіне оны атып суға батырғандар, оқиғаны бар мәтсіздің қылы. Әрісінің жаман жаңғыны көресін. Жай, қазіргі басымақсын, ана бұл солаушы бауырым арчылы шығарды. Жүрім ұсын жетіспейді. Әлгі ақша салына диплома қайда? Жағдайым жоқ. Егер 5 минуттен шықпаса
айтсаңдар, жүге берем. Еліз айтып тұралдар, қазір шағынан алып көріңіз. Бар жуысы қадамын. Ең бар осы. Демек туыс қадарыңыз түр жаланы. Мүрдестер. Омаға. Бірақ ақым аламез. Жаппың айнатан шарлашатын екі адамның бір ғана сүнгес болып, шында да қисынсыз. Қателеспесем, айлыңыз екеуің шында да шетелге келе жатқан сияқтысыз. Біз бе? Жоқ, ешқайда бармаймыз. Ал еліңіз айтты, Браундар Австралияға барады, өздерінің қой фермаларына оралады. Ал өздері қайда? Кім? Туысқандарыңызды айтам. А, Аделайда мен Дерси ма? Қайда болушы еді, инспектор? Олар! Джейн Австралияға келсе, Аделайда мен, инспектор. Ай, бұл қаламет деген шын, рахмет, а!
Мен жайнетімді артестер шық бекен. Ал сен бәттейін дала тезіреген елай қай. Пьесы, мирный цикл, мирный, а нас найдем где-то.
не айтылайын сонда. Генрик Пелкинстің қайтыс болғанын? Генрик Пелкинстің қайтыс болғанын? Иә. Я не чайки жизни, а у Генри не сыграть, а у Гантуга.